¿Qué tal te caerían estos volcanes de ribeye bañados en salsita tatemada? Empezamos aventando nuestras verduras al grill con bastante chile para que amarre y sazonamos estas bellezas de nuestra familia de JT Carnes, con tantita sal en grano y pimienta. Llevamos a la parte más caliente del asador y cocinamos de 3 a 4 minutos por lado. Sacamos las verduras y las agregamos a un molcajete o a un morterito bebé como el mío. Le ponemos sal, aceite de oliva y machacamos muy bien. Terminamos con aceite de oliva y limón. Ponemos unas tortillitas, quesito generoso y la carnita cortada en cubitos. Y cállate, ¿qué es esto? Bañamos con más salsa, un poquito de aguacate y así quedan estas bellezas. Ahora sí, a darle.